Jet Fighter Expert hau nui di zatu Chinese J20 5th Generation Steel Fighter chong chang hi kan tar langang ole masain ka channel milo subscribe tu chong alom thu ka soya milo subscribe zelula la subscribe lo te pun noya subscribe ti asena injia kha milo me sakula kalom khopang khovelin kumsang bithar kan kaya tunla in dodan chu hun masalam nen chona danglam takhop chem sei manga in sam boy thin hun kha liama feile thalman te kalsan ani to bok tunlai khovelin dona chuan silai chu soilo khal tom lo thona man ani photo tlem lai dewa Baghdad airport a helpol roi to Sulaimani thattu po khal tom lo thona drone ani ti kan hriat kha indo thu thang tam takara khovela shipui ron leng phut mei tunlai shileng me ka wangin alo chuatan na mun nia ngai China hnual suat na hriat tur tam khop hei mei hian lo South China si tuipui boina wangin China le US kara chhezuala a then omram te ne in tai reng bok heng te wang hian South China si tuipui China ho lai china US in in do long le in do thona thami a tir chho fo mei China ho china hetia akal ngat chin chan hi US in China ho chin hi international water ani ati wang ani China pom hle lo South China si hi chu min chu boi lo me ro ti ni om takin ain ro sa ain do long le a thona nei that 5th generation steel fighter ni ya soi chengdu J20 ti chukar masa mei khan South China si a thok wal tir veta vut mei US F-22 Raptor do let nan di om taka tun haya J20 a tho tir hi khovel huwa budget fighter analyst ten kum ni thum liam ta atang ang bok khan nui ja siam na nan mang le ta tlat mei comment chen khata phei chuan tuipui zaw ro pui sia in thona kha atla palange an lo ti China in J20 sang ni le som pasaria tlang jar nu akum ni na ni kum sang ni le som pakwa kum tir khan line of actual control India le China in rina ladak bula China lam chana J20 squadron chan ve thokwal ti ran nia heng an 5th generation steel fighter J20 ho hi an ram chenom India ram chung kilometer za la ya la alawom India jet fighter 4th generation Su-30 MK radar in alawman aman satli ani lo aman chiang khom mai an tikher 5th generation steel fighter le hal 4th generation fighter in kilometer za chuanga hla atanga olsom taka aloman mai hi expert ho nui ti zatu chuani US 5th generation fighter F-22 le F-35 te khu kilometer za chuanga tang chuan man hlei thei lo le an man fu hlo ani pon chiang mang lo te tak te amen thei chawan nia chutiang ani laya 4th generation fighter radar in olsom taka alo detect mai thei hi steel jet fighter ani theilo anti sak chan chuani steel jet fighter hi radarin aman theilo ani lawa aman thei ma se aman hara radara alang te em ani tunlaya he fighter in borak ani le taxi a chuan he J20 5th generation fighter ni asoi China in aninge ya ti chungchang hi ramdang ten an nui zat le tat meya hemi chungchang hi kan soi zaw le don ani Marsang ni le som pasari khan China chuan khovel barak hain in do thona changkang 5th generation steel fighter aron phochuak ve thut mei USD lo khovel ramro puizok te point an la siam chua hlei theilo ani laya China in steel jet fighter ka siam chuak ve te atimo mei hi jet fighter expert ho mak ti na lai chu ani he Chinese chengdu J20 steel jet fighter hi US steel fighter F-22 ten khai khin chu ani a steel ve tak MT te kan tar chumi main enge 5th generation jet fighter le steel jet fighter te chu om zia kan soi photang tondin huna khovela 5th generation fighter service lai pathum chia om chu US siam F-22 te US siam tho F-35 te le China in steel fighter ani ve thawe anti chengdu J20 te hian ni Russia hian siam ve mek boka amero chu man thei ani hun tur ala hla ni nan soi 5th generation jet fighter hian danglam na tam takan aya te majong kan tar langang chung jinga adanglam na nasabe chu radar alang te mai le radar satlien an detect an hulai theilo hiani tuna India in do thona nei thatber Su-30 MK in radar rahman active electronically scan area AESA te hi chuan ani na taka chuan USA steel jet fighter F-22 te chu muhar tu rangai an nia China J20 te po steel tak ani chuan muhar tu ra be se ani om zia chuan 5th generation a tun lai fighter tamjok in an man phak lo radar le tun lai ber khol man ania apian design shim po tunai muang hian amum de upul hit lumpe chuak tlem thei ber tura siam ani ti hmuthiamang radar in lo detect po a lo petleu thei tur khan don ani
apian hi uluk takin en la jet fighter pa ngai nen chuan adang lam ti muthiam mayang radarin aman harnan hit apek chhuatam lo nan aral thuam pai zong po hi thup bo vekania heng hian radar detector kha aveng na sa radar hu a har em awangin thiam bik na sang tak mga siam ania helai tak radar dangin an hmu hlei thei lo le hmu har tura siam ani na thuruk tak hi ani achung chuan le steel ani na thuruk 5th generation ani phana ramdang laka po an ro em lai chu ani steel hi enge soivele taila atoi theyang berin steel kan ti chu radarin a hmu har le radara te takte alang thei chu alan harna le alan te na tak chu a technology chu ani steel kan ti tak chu chulaya steel na thuruk tak chu soitoangin ana jong tang chia thei ani lawa an ro em ani a chan chu indo pathum na hi chuak ta se tun ma angin chemin ein sat boi to don lo mesel le jet fighter in do thona chutiang vek chuan indo ani to dona chuta dak chuan tun lai rocket changkang le jet fighter zong hi GPS manga thunun vek an ni to amu masatu ni kha thil poi mo to pani indo pui chuak se van sanga indo thona changkang tak in kap turin an thlok kwal vel don thona ina pai rocket zong hi GPS thunun vek ania an tumpui te an mel ma thona wamu masatu jok kha an van nei ani mai mel ma thona kha GPS in an ditekanga mel ma thona tan chan som to mi alo misel kha na thona pianga azui zel to mai don ani chuta tak chuan 4th generation fighter tan steel fighter ho chu hmu har em ma radar alang mai 5th generation steel fighter ho tan 4th generation ho chu hmu masak ngei turani awangin anin red main an kap laman vek turanga yani an van nei fe ni ngot lo chuan 4th generation fighter tan 5th generation steel fighter ma chon chu thi na sa ngai ani he chu wangin US hian steel fighter technology hi aro maya F-22 ngat phei chu aro le zual englai powa asangoi zon pui UK point le adil aphal lo chuti khopa aro chu ani Israel point F-22 hi le dilin US in rem ti chuang lo Israel le achian charam dang den 5th generation steel fighter an do ve sia wangin US hian ram dang hal turin 5th generation tho F-35 hi asiam tangot mai ani khovel ram ro pui le technology asang France, Germany, Russia te me upoin an la siam chua thei lo laya indo experience la nei mang ho lo man rual engine lama nu maro pui la hnut chia me lo China in kan siam chua ke an ron ti ve mau mai hi mi te makti hlo le in hial na sa dak jet fighter expert ho jinga po chok chuak tu ania J20 hi kumsang ni le som pasaria service chana tangin ne la kai ngala F-22 in indo thona dangte laman phak lo radar thachung chuang AN APG 77 radar amang ti US Air Force in chuang takan soilain J-20 radar man hi Chinese Air Force chuan an thup ngal panga expert horin dan chuan J-20 hian type 1475 KLJR radar amang ani an ring he radar hi 4th generation fighter van tlang polin an man ne in thlawlem lo steel analyst ten antarlan danin J20 hi asep alandan engkima F22 nen danglam na omlo ti hriat thaya phathau thaya ni lo chiang takalang chu J20 hi US Raptor F22 entona siamani ti hiani kumsang ni le som pasari Chinese Air So an nei tuma Chinese Air Force in a prototype an da chua chuan a engine hi WS 10G engine an dian tia ma se he engine hi jet fighter expert hu hian a thodan turan man thiam vak bik chuang lo a thona chung cockpit le a pilot helmet landan zong po F22 ne nain ang veka a cockpit te po glass cockpit vek ni in Raptor F22 ang thawin a vain fully digital display ani JPL Bluetooth sing khatman alandan ang chia zaruk som nga mana siam thiam China nge copy a chuan an lo sang khop mai an titar heng te hi China in J20 5th generation kan siam ven ti fo chung chang mi thiam te ngai dan ania analyst ten China hian steel fighter hi an nei tak in ring lo ma se fin fian an nei big si lo wangin thui tak an soi do big lo ma se international jet fighter expert Joseph Boss chuan tun hai COVID-19 leng chung chang le South China Sea China le US in gro chung changa mani lo ka China in South China Sea chunga J20 an thoti churon kap fiamin in 5th generation fighter kha tuipui chunga chon la thoti rawak vaksu aron ti anui so na ni ber analyst and tarlan zel danin J20 speed hi tarlan ni dan chuan met ni ania ma se air so an mu danin expert chuan 5th generation speed atan chuan alanawani an ti sak J20 hi khu pakhat pilot pakhat thunun tura siamania a thona hrim hi a sei zong chu
meter som ni point pali ani a tha hi a seyang renga meter som sari le pariat ani ya ral thuam pai lawa a thona ri zong hi kg sing khat sang kwa za thum som kwa pakhat ani ya ral thuam pai chung chuan kg sing thum sang ni som kwa pan hi ani om zia chuan ral thuam pai tam thei ti na ni chu a tho chak zong hi soita kang khan met ni ani ya om zia chu rilet ni a chakin a thlok thei ti na ani van sang lampanga hian a thleng thui thei khop mai meter sing ni atanga sing ruk sang ruk lai thlok thei ani chutianga sang chu van sang lama han khosa thei ani atlang puin chengdu Z20 le F22 hi ani nang viau an pian mang shim shima chuan pon laman landana chuan ang viau ani kang hriat thawangin tundin huna India tan 5th generation fighter nei chu ala thadeu mai thei a hmel marmin anei si hi India tan mutmo narmo nei om tak ani lain China in steel fighter kanaye ati hi anui zatu zinga India tel vetlat Indian Air Force an tarlan danin Su-30 MKA radar man me khian kilometer za chuang om Chinese chengdu Z20 hi fi thatakin aman thei ti ani India hian an in do thona tha Su-30 MKA hi radar thajok alam toya AESA anti mai Russian Fazotron Zuk AE active electronically scan array mangin an thuam tha chho meka he radar hian target som thum chu arwalin a muthei heng target som thum zinga paruk chu arwalin man a detect nal thei bokani Indian Air Force how to Paber Air Chief Marshal Birender Singh Dhanoa chuan Su-30 radar hi Z20 man turin a thatoka kilometer za chuanga thlok lai pok an radar in a man chat thei Kantan Z20 fighter hi ngai mo te chiam turani lawe aloti Indian Air Force boss chuan soizomin Indian Air Force chu tunlai ral thum thaber ber le changkang ber thum that zel nin Khovel Air Force thaber ber te kan el phak lo na om lawa China Air Force ma thon tur pon har sanna kan nei mi alo a ma son zong zelin kan kalani hati J20 hi Chinese sarkar le China media ten Khovel steel fighter pathum na ni in soi thin na se ani na tak an puan jar du chuan lo wang le air soa a chevel an han en hian analyst and 5th generation an da hlei thei thin lo 4th generation jet fighter 5th generation mel pu an ti sak thin ani afiana takom lo ma se nu kum masa maya India radarin olsam tak aman mei thei dante 5th generation tereng chung sia Russia siam 4th generation Su-35 an la label tho sia wangin China sarkar che dan thlir hian he thlona hi chu in do tak taka chuan hun moi ang deuh chau ani rin na lian hle China in he in do thlona changkang lian soi hi an thlo chu ati ra piang in khovel nui ti za le fighter expert ho fiam thu thona ani zel mei don ani mela anel puiber Indian Air Force ho tu ten hedi tak an hlau lo le an zuam ma zo ke moti mei turani na hian he fighter ni na hi ati chiang viau bokin an soi amai ro chu China hian tarlan tawangin Indian Air Force in do thona Su-30 MKI tha Su-35 le rocket le thona kana changkang khovela po tha om chuang dona mi ti tur Russia siam India la nei lo S400 anei ti te ro kan hriat tela thakop mai India in khovel rolin ke apen mek zela India po akal ve zelani